Sæl Kristín og velkomin í Mosaik. Takk fyrir. Hvers vegna fórst þú að læra djassöng og hvar varstu? Ég fór að læra djassöng í Hollandi, þetta bara búið að vera kannski ástríða til margar ára og draumur sem að kannski rétt bara rætast. En ekki óvanlegt að stúlkur velji þessa leið? Hefur ekki átt að fara í sópraninn eða eitthvað? Jú, eflaust eftir ég hefði átt að gera það en þetta var svona, já, draumur sem að ég var að láta rætast held ég. En af hverju Holland? Já, á tvo góða vini sem að voru þá þegar farnir að nema þar og mæltu eindreið með því landi og ég bara kýldi á það og dreif mig. Mm-hmm. Eða þeir mikla djassar þar? Hollendingar? Já. Já, þar ægir svona öllu saman, allri tónlist. Þeir eru svo miðsvæðis og fólk sækir þarna. Já, í allar stefnur og strauma mm-hmm. tónlistinni. En nú ertu búin að taka skrefið örlítið lengra og búin að gera þinn fyrsta disk. Já. Hvaða leiði fórstu í að velja efnið annað? Þetta eru standardi, ég ákvað að gera standarda plötu af því að það er það sem maður hefur verið að vinna við mest undanfarin ár og mm-hmm. sem að námi byggist á. Þetta eru svona lög sem ég hefur verið að vinna með og flytja á tónleikum og svo svona nokkur númer sem maður alltaf langa til þess að vinna. Verðu að reyna að láta allt þitt koma fram á þessi reynu plötu? Ég veit hvort að það hefur tekist, en reyni allavega mitt besta. Já. Já. En það sem ætlar að flytja fyrir okkur og hljómsætti þín hérna í kvöld? Þetta er lag sem heitir Little White Lies sem Ella Fitzgerald gerir nú frægt árið. Mm-hmm. Og þetta er í útsetningu Agnars Má Magnússonar, pianista. Pianista. Já. Það var rétt að þú bara byrjir, Agnar. Takk fyrir að ganga í kvöld. Takk.